Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji ekta naya lesson dibole mon ase. Etu ami etu laga season te ekta ghas niche te mo baksa bhal pura bonai kena rakha toh tin bar ahi kena ase. Dui bar toh loi kena ghor te rakhi loise. Etia ahi kena thaka, etu hisab kuri kena tin bar ahi kena ase. Etu para eneka ahi thakile mane kineka kuribo, etu olop apuni khan ke share kuribole mon. Etu khuchuli laga ghas ase de, khuchuli ghas. To ami etu niche te eneka na bhal pura eneka bonai kena rakha toh tin bar ahi kena ase. Apuni khan sabole pare. Sabi, eman strong colony ahi kena ase. To sob laga ghas te na ami khan dusra laga te bi, oh, tate maika dikhi ase na, oh, tate bi rakhi kena ase. Ephale ephale etu laga jungle te ami bishi disperse hoi kena ase. Kintu kunba kunba jaga te toh ek bar, dui bar aha bi nai. To ami Isor ke dhanyabad di kena etu lesson olabole di thaka toh khali etu ghas niche te rakha toh etu bar hisab hoi kena tin bar ahi kena ase. To etu upor te ami ekta apuni khan ke kobole thaka toh etu ase. Etu jungle te hoi, tai khan hani bi jaldi broad hoile bi hani hoile bi toh jungle te rakha hi advantage ase de, mo balia toh. Ami khan bagan sapa jaga te lui jai kena tate pura pali thaka pura toh hoi, eneka jungle te rakhi kena palia hi jaldi hani toh jama hoi. Broad hoile bi tai khan laga ki ki hoile bi toh sob ekdam jaldi hoi. Kintu ekta jungle, eneka jungle pura pali bole toh disadvantage na thaka tu etu ase. Yate chiti dangor dangor eman bhorta ase na, etu khan uthi kena pakka etu darwaja para attack kore. To eman strong colony ahi kena thakile bi to tai khan khotom hoi jai. Etu para mo pali bole etia lesson shikai thaka, aro etia Nagaland te hoile bi, kot te hoile bi, mo pali thaka khan nimite luka luki eku nathaki kena mon khul khula hoi kena apuni khan ke kobole ase. Morom kuri kena enika kuri lobi. To apuni khan jani ase, yate to ahi kena ase to na. To apuni khan update hoi hoi kena birai thaka time te yate to ahi kena ase. Sabi. To kineka koribo? Tin pura ini apuni enika osor te ekta baksa ani kena rakhibi. Apuni kot kot te ghas niche te rakhi kena ase na? Eki bar naha laga baksa, enika traditional bi baksa bi thakibo. Etu karne nahile etu laga ghas te toh iman deri narakhibi. Apuni ghas te kot kot te hoile bi toh rakhi kena taksam hoi kena thaki ase. Tate janibi kun kun kot kot te ghas te khushi para joldi joldi ahi ase. Ahi thaka laga ghas niche te nohoile jaga te mo baksa khali rakhibole napahoribo. Mane ek bar bi toh, ek din hoile bi toh khali narakhibi koi kena na. Etu aji sam te uthai kena loi kena jai jabo. Panda Bazar every parameter bhitor te rakhibo rati dina. Etu etia loi jaile mane almost 60% tu forager khan tai khan laga kha loa, kunuba pollen, kunuba neck tar etu khan close kuribole na bahar te almost 60% ulai kena thakibo. Etu ami 100% koi ase. Din te lui najabi. Bujur te uthabo koile tai khan kam suru nahoa age te around 4 to 4:30, before 5, kam suru nahoa age te uthai kena bagan te loi jai jabi. Kile mane jungle para tu joldi pai, joldi hoi. Kintu chiti dangor khan eman ase jungle te. Etu karne etu khan pura khai dile, kamurile mane ami khan mo pali thaka tu eku meaning nathaka hoi jai. Etu para janibi, chiti para bi tai khan ke safety dibo lage. Pani girile bi tai khan safety dibo lage. Ki ki para hoile bi to tai khan safety dibo lage. Sapa jaga te rakhi dibi. Aru koa nishina eneka tin para sapa kuri kena, eneka arrange kuri kena rakhibi. Aji samte etu uthai kena loi jai jabo. Etu rakhi dibo. To hoile etu tu eni tai khan laga asul bira laga jaga ase. Eni ahi thakibo, eni jai thakibo. Etu karne beekeepers aro etia lesson shikai thaka ami bar bar koi ase. Eneka jaga te ketia bi khali narakhibo. Aji samte uthabole ase. Aji samte etu rakhi dia toh thik yate uthai kena rakhibo. Eneka hoi kena palishe koile mane apuni piche te ki jane, Isor laga morom tu dangor ase koi kena janibo koi kena etu laga lesson yate para khotom kuri ase. Thank you.